Shmai, Rob Hughes o Cymru Lles fan hyn, lawr yn Caerdydd, Prifddinas Cymru, yn chwilo am baned yn y Gymraeg. Stop gyntaf wnaethon ni bore yma oedd hen lyfrgell yn amlwg, ar hyn o bryd os oedd ddim caffi na. Ni jyst i trio bar y menyn hefyd yn Street Woman fi, a'n ffodus mae hynny yn symud. So nawr, mae gem ar drwyd, fel wedi rhywun yn enwog gan y fi unwaith, a gawn ni ffeindo hanner y goffi yn y Gymraeg yn y Prifddinas ni. Nes mynd i weld. Ok, dyn ni wedi bod yn chwilio am coffi, oedd ddim wedi cymryd yn rhy hir. Lle cyntaf aethon ni oedd Seasons, fan hyn. Ac dyn ni wedi llwyddo cael coffi yn y Gymraeg yn syth fanna. Beth dyn ni'n gofyn i chi? Beth hoffech chi i ni ffindio yng Nghaerdydd? Pa wasanaethau Gymraeg dyn ni bod yn chwilio amdano gan ni'n gwybod a trydar a Twitter. Diolch! Ni'n parhau gyda ein her heddiw o ffeindio gwasanaethau yn y Gymraeg yn y Brifddinas. Ond ni'n gobeithio bod ni'n mynd i cael gofyn am pethau syml fel brechdanna a phethau felly. Ond y her gyntaf bod ni'n wedi derbyn ydy i ffeindio cyngor cyfreithiol yn y Gymraeg. So, da ni'n offi wneud hynny, ddim yn gwybod ble i ddechrau. Neu quick edrych ar Google, cos na'r unig ffordd o trio ffindo mas. A trwy lan a couple o cymryd a gweld beth sy ar gael. Poblwch i ni. Diolch. Shmai to, da ni wedi llwyddo cael cymni sy'n ffeindio cymni sy'n cynnig gwasanaethau cyfreithiol am yr Nghaerdydd yn weddol hawdd to. Yn anffodus dŵr Cymru ddim yn fodlon yn ni ddefnyddio enw nhw ar hyn o bryd, ond dyn ni'n gwybod bod yna gwasanaethau ar gael. Felly, be nesaf? Coffi, cyngor cyfreithiol, be chi mwy wneud nesaf yn y Gymraeg yng Nghaerdydd heddiw yma. Diolch yn fawr iawn. Gwelwch chi yn fian a Llesgyf ar Facebook hefyd. Danfonwch awgrymiadau at. Mae'n croeso i chi prynu'r sgidiau yma'n Cymraeg? Wel, mae amser dechrau redig yn bryn ar gyfer ni y prynawn yma, ond dyn ni wedi llwyddo ffindo siop sgidiau sy'n gallu gwerthu sgidiau chi yn y Gymraeg. Nawn ni lanlwytho bach o'r fideo gyda trafodaeth gyda aelod y staff yn eithon ni wedyn. Ond beth yw her nesaf? Ble chi mwyn i ni fynd? Mae hynny yn eich dwylo chi. Mae Llesgyf yn dangos bod yna'r darpariaeth yn y Brifddinas ac mwyn tynnu hynny i gyd at ei gilydd. Felly danfonwch eich awgrymiadau at ni. Lyfli, diolch. Wel, shmai to, dyn ni wedi llwyddo ffeindio ffrythydd rhywun ar y counter moddion ac rhywun ar y counter prescriptions yn siarad Cymraeg yn Caerdydd. Felly, dyn ni bron wedi cwpwlhau. Mae un her ar ôl, mae amser yn redig yn bryn, ond diolch yn fawr iawn am y cyfnogaeth bod chi wedi dangos i lles yn ystod y dydd yma, a bod ni'n dod gobeithio i dren y ddinas yn agos i chi yn fuan. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, mae diwrnod ni yng Nghaerdydd ar ben erbyn ni. Dyn ni wedi cael diwrnod llwyddiannus iawn. Dyn ni wedi llwyddo ffeindio parod y goffi yn y Gymraeg. Dyn ni wedi llwyddo ffeindio cyngor cyfreithiol yn y Gymraeg hefyd. Sgidiau, prescriptions y moddion. Mae yna'r un her sy'n ar ôl, ond dyn ni'n credu bod ni'n bron ar ben hynny hefyd. Felly, os hoffech ffeindio mwy am ein diwrnod ni, edrychwch, rannwch, hoffwch ein fideos ni ar Facebook, dilyn ni ar Twitter, ac os ydych chi mwyn i wneud yr un beth, mewn dren y ddinas yn eich ardal chi, mae croeso chi rwy gwahoddiad ni ar @Lles, na Facebook, /Lles Cyf. Diolch yn fawr i chi.